PWD RNB 2023-24. Number 3, DNIT number 37 EE MCD PWD RNB 2023-24. For details, visit website https://tripuraTenders.gov.in and contact at 9436452719, 7005353321. Any subsequent corrigendum will be available in the website only. Executive Engineer, Medical College Division, PWD, RNB, Kunjaban, Agartala. PNIET number EPT 13 EERD STB 2023-24, dated 22 August 2023. On behalf of the Governor of Tripura, the Executive Engineer, RD Santirbazar Division, Santirbazar, South Tripura, invites item-wise separate e-tender to bid from the eligible bidders in PWD Form 9 up to 2 PM on 11th September 2023 for finalization, approval of rate and empanelment of bidders for implementation of retrofitting of IHHL from single pit to twin pit at different GP and ADC villages of BKF, JLB, BCN, RJN, HRM, RD blocks under the jurisdiction of RD Santirbazar Division. For details, visit website https://tripuratenders.gov.in and contact at mobile number 9862350760. Any subsequent corrigendum will be available in the website only. Executive Engineer, RD Santirbazar Division, Santirbazar, South Tripura. The Executive Engineer, DWS Division Ambassa, Dhalai District, Tripura, invites on behalf of the Governor of Tripura single wide percentage rate e-tender. The details are below. All details can be seen press notice and wide documents for the work on website www.tripuratenders.government.in at free of cost. For contact, 03826267230 or 94363. Ma Kunjasri Jewellers ni logi o bwskangni Osa Mwtaini tongthokmano double khlai di. Swnammungni yaphang Biswakarma Puja no rwgwi Ma Kunjasri Jewellers tubui phaikha jotto paimung tei rangchak swnammungni making charge o 30% discount. Aboni logi logi tongo 30,000 ni paimungo kaham kaham sokat. Muitu narwk di, o offer tongnai 10 September salmari ni simi 20 September salmari jora. Khathungma tei tongthokma bai kuplung wngwi phaithung norokni naitukmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simi no wngthung. Ma Kunjasri Jewellers, where luxury can be affordable. Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Sangrong sal horo Dharmanagar rail station o phatar hasteni phainai rail malkhungo manjakha kainwi 9 mm pistol tei kainwi magazine. Patimungo Bisik Chakma mungwi khoroksa borokno romkha Dharmanagar GRP thanani police. Bisik Chakmani tongthai Monuni Sitola Para amchaio. Phiyaba tongo Korbukni Muksori amchaio. NFNS ni executive meeting o manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha National Federation for New State ni President Doctor Munish Tamang, General Secretary S Sanyal, Vice President Likmon Chandra Marak no khobwi NFNS ni kubun ojamarok. Phasalo MBB birkhung kholao thangwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste ojamarok. Phasalo o hayungno yakarwi thangkha Prajapati Brahma Kumari Ishwariya University ni Chief Conductor Kobita Behenji. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 55. Bono paithak borom yapharnani bagwi Araliani Prajapati Brahma Kumari Ishwariya University Center o thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei kwcham montri okra Manik Sarkar. Bag kaitham sidi kwran romani yagulo Teliamura GRP thanani haichukma chawi thangkha tei kainwi sidi bag. Kaitham sidi bag romani yagulo kainwi sidi bag monogwi khibika Teliamura GRP thanani ojamarok. Hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yaktwi 23rd September salmarini simi chengsawi rwjaknai Khumpui Cultural Academy bai luajijak salnwini bagwi kwthalaimung ter eba Festival of Unity. Musuk sikok hwnwi kamini lukurok bai kadulwi bujakha khoroksa phekpalai. Phiyaba paithago sawi mankha o borok musuk sikok ya, Moharanipur amchaini Manik Ghosh se hwnwi. Patimung sangrong sal hordiporo Teliamura thanani DM Colony amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong sal horo Dharmanagar rail station o phatar hasteni phainai rail malkhungo manjakha kainwi 9 mm pistol tei kainwi magazine. Patimungo Bisik Chakma mungwi khoroksa borokno romkha Dharmanagar GRP thanani police. Bisik Chakmani tongthai Monuni Sitola Para amchaio. Phiyaba tongo Korbukni Muksori amchaio. Lai thangnai tangsal horo Jirania rail station o Lumdingni phainai Kanchanjunga Express train malkhungo Dipankar Sen mungwi khoroksa borokni yago kainwi 7.65 mm pistol tei kaibrwi magazine manjakmani yagulo. Haino hai, sangrong sal horo Dharmanagar rail station o phatar hasteni phainai rail malkhungo manjakha kainwi 9 mm pistol tei kainwi magazine. Patimungo Bisik Chakma mungwi khoroksa borokno romkha Dharmanagar GRP thanani police. Bisik Chakmani omor bisi 36, tongthai Monuni Sitolapara amchaio. Phiyaba tongo Korbukni Mukchori amchaio. Police ni sungpinikmungo Bisik Chakma sakha, manjakmani o kainwi pistol Assam Dimapurni paiwi tubumani hwnwi. Bangladeshni Suman Chakma mungwi khoroksa borokno phalwi rwinani kok tongmani hwnwi. এটা হলো প্রেজেন্টলি অ্যাড্রেস। তো আগের একটা অ্যাড্রেস ছিল, এটা শীতলাবাড়ি, মনু, ধলাই। আমাদের ধর্মনগর রেলওয়ে স্টেশনে regular checking daily চলছে, আজকেও চলছে। আমাদের অফিসার এবং স্টাফ, টিএসআরও আছে। তো আজকে যেটা আগরতলা শিলচর এক্সপ্রেস ট্রেন যখন ব্যাক করতে আসলে আমাদের এখানে শিডিউল টাইম সন্ধ্যা 7টা, কিন্তু আজকে 7টা 28 মিনিটে এসে পৌঁছেছে এখানে। তো এরপরে আমরা চেকিং করার পরে সন্দেহজনক লোক কয়েকজনকে আমরা চেকিং করেছি, করার মধ্যে একজনকে পেয়েছি। তারপরে ওনার ব্যাগের মধ্যে দুটি পিস্তল পাওয়া গেছে। সে শিলচর থেকে আগরতলা যাওয়ার উদ্দেশ্য ছিল এবং সেটা, সেই জিনিসটা নিয়ে এসে বাংলাদেশে বিক্রি করার একটা তার উদ্দেশ্য ছিল। স্যার, পিস্তলের সাথে কি কোনো কার্তুজ পাওয়া গেছে? পিস্তলের সাথে কোনো রাউন্ড নেই, শুধু দুটো পিস্তল আছে এবং পিস্তলের সাথে যেটা উইথ ম্যাগাজিন। যাকে আটক করেছেন স্যার, তার নামটা? তার নাম বিশিক চাকমা। বিশিক চাকমা, বাড়ি হইল মুখছড়ি, করবুক, গোমতী, ত্রিপুরা। Aboni slai swkangbo Arms Act case o waisa romjagwi paijak o borok. Aboni bagwi patimungno chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. NFNS ni executive meeting o manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha National Federation for New State ni President Doctor Munish Tamang, General Secretary S Sanyal, Vice President Nikmon Chandra Marak no khobwi NFNS ni kubun ojamarok. Phasalo MBB birkhung kholao thangwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste ojamarok. Swkango saklaijak tongmani hai khe 23 tei 24 September salmario salnwi bagwi khlaijaknani thangwi tongo National Federation for New State ni convention tei executive meeting. NFNS ni convention pandao manjaknani bagwi sangrong salono hasteo phai sokphaijak National Federation for New State ni President Doctor Munish Tamang. Abo hai kheno NFNS ni o executive meeting o manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha National Federation for New State ni General Secretary S Sanyal, Vice President eba Garo Hills Autonomous District Council ni Deputy CEM Nikmon Chandra Marak tei NFNS ni Sikkim ni adong Sudip Pradhan. Phasalo MBB birkhung kholao thangwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma, spokesperson Advocate Amit Debbarma tei IPFT ni AGS Buddho Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Sir, यहाँ अगरतला में आने का वजह क्या है? इधर आने का वजह हम लोग एनएफएनएस जो है, all India organisation, जो सेपरेट स्टेट के लिए मांग है, ये इसमें मीटिंग है कल, एग्जीक्यूटिव मीटिंग है, इसलिए सब all the constituents of NFNS is being here for executive meetings. Sir, यहाँ मतलब किस किस चीज़ के बारे में बातचीत होगा? Especially the meeting will be on separate state, separate state. Tripura land है, बोडोलैंड हो, गोरखा लैंड हो, ये सब मिलके हम एनएफएनएस जो बनाए, इसमें एग्जीक्यूटिव मीटिंग है। Only we will decide the future course of action in the executive meeting. वैसे एग्जीक्यूटिव मीटिंग में कुछ रिफॉर्म होने वाला है आप लोगों का committee? Committee, it will be decided in the executive meeting. Hopefully, there will be some changes. Thank you. Chini swkangni simi chongjak, chini NMNS bai IPFT ni kwthalaijak salsani convention khanangwi tongo. Norok jotono sai mano, NMNS wngkha National Federation for New State, All India o joto je state rokni bisingo alka haste sannai rok, oborokni twi je kaisa bodol, oborok wngkha NMNS. O NMNS bai IPFT ni kwthalaijak kaisa convention salsa chini 23 tarikho, mane khanao Dosoroth Deb Memorial Hall o wngna nai tongo. O program no rwksaino chini NMNS ni netritwo rok kwbangma state ni miyani simi phailai tongo. Tini phainai chini NMNS ni Vice President Garo Hills ni, Garo Hills Autonomous District Council ni tabukni Deputy CEM Nigmen Chandra Marak tei chini Sudip Pradhan ni khoroksa chini je NMNS ni khoroksa adong. Hingke abtwi hai kheno chini Delhi ni hoite je flight 15 o jaga bo chini NMNS ni General Secretary Sanyal bo phainai tei bini logi rok bo tei koyekjon tongnai. Hingke abtwi khe chwng joto naising laijak. Hingke aboni bisingo tei kaisa kok hwnkha khe khwnao chini party bai NMNS ni program wngnai, aboni pore 24 tarikh o sudhumatro NMNS ni kaisa executive body ni meeting nai, o jaga o kwtal khe executive committee khajaknai NMNS ni, obo wngna thang tongo state guest house o. Hingke o program no rwksawi no, o 2 din program rwksawi no tini miya chini NMNS ni president Monish Tamang sir sokpaikha, hingke tini bo tei baki rok sokpai tongo, tei khwna sokpainai. Abtwi khe chwng borokno lamsoknai hinwi no tini o jaga phaijak. Convention ki abo state level da na national level ni da? Na, actually, convention obo IPFT ni joto protinidhi rok tongnai, ekmatro chini je leaders rok ba NMNS ni jara protinidhi rok, borok bongni je supporter rok phaiya, ekmatro sudu leaders rok simi phainai. Borok o jaga o, chini o jaga as a invitee member hisabe borok manjaknai. Aro ki committee reform rok da khaijaknai na agini haino da tongnai na sudu? Na, chini je party ni obo to chini sangothonik matter hai se. O jaga o chini songothonik ni kok salainai ba NMNS ni je protinidhi rok phainai bongni thani chini party no chari tisana bagwi borok je message rok chwng khwnanai ba obono rwksai no bwskang dini je samung rok chwng khe chablainai. Hingke je NMNS ni je program hingke abo sombhoboto jodi bo NMNS executive committee ang kwrwi, haiphano chini thani je khobor je NMNS borok o jaga o bongni sangothonik je rod bodol bo khailainai, hoitoba president secretary ba bongni je meyad paima pore jeta generally wngo, oborok borok khailainai, abo state guest house wngbai. Chasalo kaisa pandani bisingtwi IPFT ni ojamarok bai koksa panda khlainai National Federation for New State ni ojamarok. Aboni yagulo koktisalo khlaijaknai National Federation for New State ni executive meeting. Rajakhor Agulini simi Probin ni kokthum chini khorang. Pha salo o hayungno yakarwi thangkha Prajapati Brahma Kumari Ishwariya University ni Chief Conductor Kobita Behenji. Thwimani jorao bini umor wngkha 45. Bono paithak borom yapharnani bagwi Araliani Prajapati Brahma Kumari Ishwariya University Centre o thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei kwcham montri okra Manik Sarkar. Pha salo o hayungno yakarwi thangkha Prajapita Brahma Kumari Ishwariya University ni Chief Conductor Kobita Behenji. Thwimani jorao bini omor wngkha 45. Bono paithak borom yapharnani bagwi Araliani Prajapita Brahma Kumari Ishwariya University Centre o thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei kwcham montri okra Manik Sarkar. Koktwmao sawi mankha, 1995 bisio Kobita Behenji puila Agartala phaiwi hasteni joto lukurokno naikolkha. Aboni yagulo turuk turuk 16 center phiyokha, Bangladesh o bo kisasuk center phiyokmani koktwma. প্রায়শ ওনাদের যে প্রোগ্রাম থাকতো, আমি প্রায়শ এখানে আসতাম। এবং মানে বেহেন কবিতাজির তো এরকম একটা মানে খবর আমার জানা ছিল না, উনি অসুস্থ ছিলেন। এবং তো একেবারেই, এবং বয়স অনলি 55 যা বললেন। তো খুবই দুঃখজনক বিষয়। সামাজিক কাজকর্মে উনি সবসময়, মানে যখনই আসতাম উনি মানুষের উদ্দেশ্যে বলতেন। তো খুবই দুঃখজনক ঘটনা। এবং কী আর বলবো, ওনারা চেষ্টা করেছেন, আইএলএস হসপিটালেও ভর্তি ছিলেন, প্রায় 6-7 দিন ধরে ওখানে ছিলেন। আজকে আমি খবর পাই। আর কি, ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করি, ভগবানের কাছে প্রার্থনা করি, যেখানে উনি থাকে, শান্তি থাকে। ত্রিপুরার জন্যে অনেক কিছু করেছেন এবং ত্রিপুরার যা কিছু তিনি ভালো দেখতেন, সেগুলো নিঃসংকোচে সবার সামনে তুলে ধরবার চেষ্টা করতেন। এবং আমাদের যখন সরকার চলছিল, তাতে আমাদের কাজের ক্ষেত্রে কোন জায়গাগুলোতে আরও গুরুত্ব দেওয়া দরকার, পরামর্শের দৃষ্টিভঙ্গিতে তিনি বলবার চেষ্টা করতেন। বিশেষ করে আমার যেটা মনে হয়েছে যে নেশা, যেটা আমাদের যুবশক্তিকে সর্বনাশ করে দিচ্ছে, তিনি তার জীবনকালে গত প্রায় 10 থেকে 15 বছর এর বিরুদ্ধে ব্যাপক উদ্যোগ গ্রহণ করেছিলেন। এবং বনমালীপুরের যে প্রতিষ্ঠানটি, তখন এই বাড়িটি হয়নি, সেখানে মাঝে মাঝে বিভিন্ন অনুষ্ঠানে আমাকে ডেকে নিতেন। এরকম কোনো একটা অনুষ্ঠানে বেশ কয়েকজন যুবকের সাথে আমার কথা বলার সুযোগ তিনি করে দিয়েছিলেন। তার মধ্যে রিক্সা শ্রমিক, দিনমজুর, খেতমজুর ছিল এবং তারা বলছেন যে আমরা নেশার সাগরে ভাসছিলাম, এই দিদি, তাকে তারা মা বলেই সম্বোধন করতেন, তিনি আমাদের বাঁচিয়েছেন। এত অল্প সময়ে তিনি চলে যাবেন আমাদের ছেড়ে, ভাবতে পারিনি। এটা তো তাদের প্রতিষ্ঠানের জন্য নিঃসন্দেহে একটা বিরাট ক্ষতি, আমাদের ত্রিপুরার জন্য ক্ষতি। ত্রিপুরার মানুষ তাকে স্মরণে রাখবে। Aboni yagulo Montri Okra Doctor Manik Saha sakha, Kobita Behenjini thwimani pandao jotono phaina bagwi koimung narwkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum chini khorang. Bag kaitham sidi kwran romani yagulo Teliamura GRB thanani haichukma chawi thangkha tei kainwi sidi bag. Kaitham sidi bag romani yagulo kainwi sidi bag monogwi khibika Teliamura GRB thanani ojamarok. Abo haino koksil samung kasawi phaikha Teliamura bwkhakseni koktwma thumnairokni thani. Bag kaitham sidi kwran romani yagulo Teliamura GRB thanani haichukma chawi thangkha tei kainwi sidi bag. Kaitham sidi bag romani yagulo kainwi sidi bag monogwi khibikha Teliamura GRB thanani ojamarok. Abo haino koksil samung kasawi phaikha Teliamura bwkhasteni koktwma thumnairokni thani. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong sal horo kisasuk bororok bag bisingo sidi dawi rel malkhung bai khe Dharmanagarni simi Agartala phaising thangwi tongo hwnwi. Abo hai jorano Teliamura station bwskang train bwthak kheno GRB police rok borokni sidi twijak siwi riphrigwi borokni yakni bag no segwi narwkmani koktwma. Patimung yagulo koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha koktwma thumnairok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni sungpinimunggo GRB thana police sakha, borok kaisa simi si bag romwi narwk mansio hwnwi. Yang tei khaksa phaising lukurokni koksil samung, GRB police rok kaisa ya kaitham bag no romwi narwkha hwnwi. Paithago tei kainwi bag borok kwmakha eba GRB police rok da monogwi khibikha abono twiwi lukurokni bisingo dal bidal sungmung achaimani nukjakha. মানুষে হাসবো, এই 3 কেজির লেগে বক্তব্য দিয়ে। 3 কেজির লেগে বক্তব্য লেগে আসবো, স্যার, অনেক বক্তব্য লাগে না। আরে স্যার, কোন না, কতটা পাইছেন? পাইছেন কতটুকু? এখন আমাদের সামনে তো মাপা হইলো। না, কতটুকু পাইছেন ওয়েটটা, স্যার? 3 কেজি। কিন্তু স্যার, আমরা তো কই থেকে পাইছি? স্টেশন থেকে না, স্টেশনের বাইরে? স্টেশনের বাইরে থেকে মনে হতো। স্টেশনের বাইরে, স্টেশনের বাইরে। আমরা সন্দেহ হয়েছে, লগে লগে গেছি, তারপরে তারা আমাদের কয়টা? ব্যাগ কয়টা? আমরা তো খবর আছে, আরো দুইটা ব্যাগ আছে, পুরো তিনটা ব্যাগ। পাবলিক কইছে, পাবলিকে দেখছে, পাবলিকে কইছে তিনটা ব্যাগ, আপনারা টমটম দিলে এসে না। বাকি ব্যাগগুলো, বাকি ব্যাগগুলো কই? প্রায়ই দেখা যাচ্ছে যে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশন থেকে গাঁজা ধরা হয়, গায়েব হয়ে যায়। গায়েব হয়ে যায়। এবং ইয়ো ভিকটিম জায়গা, ঠিক আছে, ওই জায়গা। রাস্তার পাবলিকও দেখছে, সকালে দৌড়ে গেছে। পাবলিক তো এটাও দেখছে যে আপনারা তিনটা ব্যাগ লইছেন, বাকি দুইটা ব্যাগ কই? না, না, একটা ব্যাগ আনছে। আমি তো দেখছি না, হ্যাঁ, তো। ও, পাবলিক এটা দেখছে, পাবলিক এটা দেখছে না? একটা ব্যাগ। আমরা তাহলে বক্তব্য আছে পাবলিকের। কই? বাকি দুইটা ব্যাগ কই? দুই ব্যাগ ভর্তি যে গাঁজা, আরো দুই ব্যাগ ভর্তি গাঁজা, এগুলা কই? এর আগে আপনারা একটা ব্যাগই পাইছিলেন। এর আগে, না, এর আগে মনে পাবলিক কইছে যে চার পাঁচটা ব্যাগ আপনারা একটা পাইছিলেন। না, আগে তো আমি যে ধরছিলাম তখন একটা বাকি আছে। ঠিক আছে। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yaktwi 23rd September salmarini simi chengsawi rwjaknai Khumpui Cultural Academy bai luajijak salnwini bagwi kwthalaimung ter eba Festival of Unity. Pha salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khwlaiwi o saklaimung rwkha Khumpui Cultural Academy ni ojamajwk Panchali Debbarma. Hasteo kwrwikha tabuk tong kwchangni boyar, kwrwikha tabukni sikla siklirokni thinang. Phekjaknai manwi bai kwrwngjakmang tabukni sikla siklirok. Tabukni sikla siklirokni thinangni kokno uansugwino hasteo khlaijaknani thangwi tongo Rajakhor Agulio kaisa kotorma ter. Aboni bagwi cha salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yaktwi 23 September salmarini simi Khumpui Culture Academy bai luajijak salnwini bagwi chengsawi rwjaknai o kwthalaimung ter eba Festival of Unity. Pha salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Khumpui Culture Academy ni ojamajwk Panchali Debbarma. Hasteni sikla siklirokno manwi hamya chamani yakni kati rwna bagwi tei borokni thinangno kaham khlainani naharmungono o ter songchajakkha hwnwi sawi khwnarikha Khumpui Culture Academy ni ojamajwk Panchali Debbarma. Secretary, আর আমাদের এখানে উপদেষ্টা কমিটি এবং মেম্বার সকলেই আছেন। আমাদেরকে সবসময় ভালো রাস্তা দেখানোর জন্য আমার ফুকন দাস আছেন, আমার দাদা বিকাশ দেববর্মা আছেন, আমাদের আর একজন, মানে, ওইটা মূল্য অরুণ দেববর্মা। আমি বলবো কি, উনার বদৌলতেই আজকে আমি এতটুকু করতে পেরেছি। না হয় আমাদের এখানে 19টা জনজাতিকে একত্রিত করার এই উদ্যোগটা আমার হয়তো এত আমি সহজেই করতে পারতাম না। আমরা যেহেতু ট্রাইবেল, নন ট্রাইবেল বসবাস করি, তার জন্য আমরা বাঙালিকেও রেখেছি, আদার্স মণিপুরিকেও রেখেছি। এখানে আমাদেরকে 61 জন পার্টিসিপেন্ট করবেন, কস্টিউম শোতে র‍্যাম্প ওয়াক করবেন। তার মাঝে আমাদের যে ত্রিপুরাকে আরও নাম গর্ব বোধ করার জন্য এগিয়ে গেছেন, সে হচ্ছে মিঠুন দেববর্মা। ত্রিপুরা থেকে ও অল ইন্ডিয়াতে ফার্স্ট হয়েছেন মডেলিংয়ে, এবং নর্থ ইস্টে আদম আর সেন্টু, নাম কিছু সেন্টু, শান্তনু, ও নর্থ ইস্টে ফার্স্ট হয়েছে, ওরা দুজন, ওদেরকেও আমরা রিপ্রেজেন্ট করছি। সঙ্গে কস্টিউম শোকে রিপ্রেজেন্ট করছি, নাচ গান, গারো কমিউনিটির ওয়াঙ্গালা একটা টিম আমরা মেঘালয় থেকেও এনেছি, কেন গারোর ওয়াঙ্গালা ডান্সটা এখানে আমি সচরাচর তেমনভাবে পারফেক্টভাবে দেখতে পাইনি বলে আমি মেঘালয় থেকে এনেছি। ডারলঙ্গের যেটা চেরো ডান্স আছে, ওটাও আমরা মিজোরাম থেকে এনেছি। সাঁওতাল এখানে আছে, কমিউনিটিও আছে, মুন্ডা আছে, তথাপি আমি সাঁওতালের ডান্স, করম ডান্স যেটা মুন্ডাদের ওইটা, আর সাঁওতাল ডান্স যেটা আমরা বোলপুর থেকে এনেছি। আদার্স যেগুলো আছে এখানে ত্রিপুরাতে সবগুলোই পেয়েছি। মোটামুটি একটা কালারফুল দেখতে পাবেন। আমাদের বাঙালিদের সাবেকিয়ানা, আমাদের বাঙালিদের যেটা ধামাইল নাচ, গান, ফোক গান, বাউল গান সবই এখানে আমরা এনজয় করতে পারবো। আশা করি সকলের ভালো লাগবে। তার সঙ্গে আমি আজকে আমাদের ত্রিপুরাবাসীদের বা আমাদের যে ইউথ জেনারেশন আছে সকলকে আমি একটা বার্তা দিতে চাই। এই প্রোগ্রামের মাধ্যমে আমরা সম্প্রীতিকে আরও বন্ডিং বানাতে চাই, আরও ভালোভাবে মিষ্টতার একটা ঐক্যতান বানাতে চাই। কেন বানাতে চাই? বাচ্চারা যেন অন্যদিকে মোটিভেট না হয়, বাচ্চারা যেন আমাদের সংস্কার সংস্কৃতি থেকে মোটিভেট হয়। কারণ কেন সব বাচ্চারাই এখন ড্রাগস বা নেশার দিকে আসক্ত হয়ে পড়েছে, ঝুঁকে পড়েছে। আমি চাই না আমাদের কোনো বাচ্চাদের এই রকম নোংরা জীবন হোক। বাচ্চারা যেন আমাদের শিল্প সংস্কৃতিকে নিয়ে চলে, আমাদের সংস্কারকে যেন জানতে পারে, চিনতে পারে, সংস্কারকে যেন আরও ভালোবাসে, কাছ থেকে যেন দেখতে পায়, চিনতে পায়, তার জন্য আমাদের এই উদ্যোগ। আপনারা আমাদেরকে সহযোগিতা করবেন। Paithago bo teibo sawi khwnarikha, o tero tongnai khorok 60 borokrokni Rumble Work, Mizoramni tongnai Darlong bosongni Chero mwsamung, Meghalayani tongnai Garo bosongni Wangla mwsamung tei Bolpurni tongnai Santal mwsamung. Aboni logio tongnai Damail mwsamung tei folk music hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, chini khorang. Musuk sikok hwnwi kamini lukurok bai kadulwi bujakha khoroksa phekpalai. Phiyaba paithago sawi mankha o borok musuk sikok ya, Moharanipur amchaini Manik Ghosh se hwnwi. Patimung sangrong sal hordiporo Teliamura thanani DM Colony amchai. Musuk sikok hwnwi kamini lukurok bai kadulwi bujakha khoroksa phekpalai. Phiyaba paithago sawi mankha o borok musuk sikok ya, Moharanipur amchaini Manik Ghosh se hwnwi. Patimung sangrong sal hordiporo Teliamura thanani DM Colony amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Moharanipur amchaini Manik Ghosh mungwi khoroksa borok DM Colony amchaini khoroksa borokni guai nok bisingo habwi phekpalai khe klaiwi tongkha. Aboni yagulo a nokphang bini guai nogo sikok se hapkhana hwnwi chirik khokkha. Bini chirik mokrok khnaui amchaini lukurok swkangwi phaiwi Manik Ghosh no butok khlaina chengkha. Phiyaba paithago saui mankha, o borok musuk sikok ya, Maharanipur amchaini Manik Ghosh se hwnwi. Patimung yagulo koktwma rohorjakha Teliamura thanao. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi Manik Ghosh no thanao romwi tubui phaikha police. Paithago a patimungno twiwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini jotto lukurok. Ma goro goro, এখানটা আইয়া ঢুকছে গরু গরু। আচ্ছা। গরু অকল তা উচুল্লা, টাকার টুকার ভাঙ্গি গেছে গা। আমি তো আর কইলে আর আমি চিনছি না, আমার কথা কইছে না। হ্যাঁ, আমি গরু চুর, গরু চুর কই নাই, কইছি, এবার অকল মানুষ দলা হয়ে আইছে। আর এতে তো রাও করতে পারতে আমার গ্রামের মানুষ। এরা তো এমনি বুইল্লা বুইল্লা ডাকে আর কি, আসল নাম এটা আমি কইতেছি না। আমার ঘরটা পেলে। Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Sangrong sal horo Dharmanagar rail station o phatar hasteni phainai rail malkhungo manjakha kainwi 9 mm pistol tei kainwi magazine. Patimungo Bisik Chakma mungwi khoroksa borokno romkha Dharmanagar GRP thanani police. Bisik Chakmani tongthai Monuni Sitolapara amchaio. Phiyaba tongo Korbukni Muksori amchaio. NFNS ni executive meeting o manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha National Federation for New State ni President Doctor Munish Tamang, General Secretary S Sanyal, Vice President Likmon Chandra Marak no khobwi NFNS ni kubun ojamarok. Phasalo MBB birkhung kholao thangwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste ojamarok. Phasalo o hayungno yakarwi thangkha Prajapati Brahma Kumari Ishwariya University ni Chief Conductor Kobita Behenji. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 50. Bono paithak borom yapharnani bagwi Araliani Prajapati Brahma Kumari Ishwariya University Centre o thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei kwcham montri okra Manik Sarkar. Bag kaitham sidi kwran romani yagulo Teliamura GRP thanani haichukma chawi thangkha tei kainwi sidi bag. Kaitham sidi bag romani yagulo kainwi sidi bag monogwi khibika Teliamura GRP thanani ojamarok. Hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yaktwi 23rd September salmarini simi chengsawi rwjaknai Khumpui Cultural Academy bai luajijak salnwini bagwi kwthalaimung ter eba Festival of Unity. Musuk sikok hwnwi kamini lukurok bai kadulwi bujakha khoroksa phekpalai. Phiyaba paithago sawi mankha o borok musuk sikok ya, Moharanipur amchaini Manik Ghosh se hwnwi. Patimung sangrong sal hordiporo Teliamura thanani DM Colony amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong sal horo Moloinagar bypass lahar kinaro bathakjak TR01AN 1713 marini khungsa truck malkhungni khogwi twlangjakha battery. Phiyaba Srinagar thanani Naka Point bwskango bathakjak truck malkhungni battery khogwi twlangjakmani patimungno twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Salbrumno hasteo sikok akarmani bangrwrwgwi phaimani nukjagwi tongo, abo kunu kwtal koktwmaya. Abo hai kheno, sangrong sal horo Moloinagar bypass lahar kinaro bwthakjak TR01AN 1713 marini khungsa truck malkhungni khogwi twlangjakha battery. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong sal hor kuthugo Arjun Singh mungwi khoroksa driver Srinagar thanani Naka Point bwskango bini truck malkhungno berawi kwlangmani. Phiyaba pha salphungo o malkhungni driver phai nukphaikha bini malkhungni doga swbaijak tei kwmajak malkhungni battery. Patimung yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi truck malkhungni driver Arjun Singh sakha. সেখানে দীর্ঘদিন ধরে কোনো কিছু এখানে কালকে হঠাৎ করে 3টার সময় আনা হয়েছে, ব্যাটারিটা লয়ে গেছে, দরজা খুলে। ব্যাটারি নেওয়া হয়েছে। উপরের সামনে থেকে, সিস্টারের সামনে থেকে। থানার পুলিশ থাকা, ব্যারিকেড থাকার কারণে আমরা অনেক এখানে সুরক্ষা লাগে, কিন্তু এরপরে যদি চুরি হয়ে যায়, তাহলে আমরা কিভাবে গাড়ি করে যাবো এই জায়গায়? লোক নাই, লোক কম, তারা এই কারণে তো এই অবস্থায় যাবে। কোন থানা এটা? এই তো মৌলনগর বাইপাস। কোন থানার আন্ডার এটা? শ্রীনগর। স্টাফ কি কম আছে থানাতে? কম আছে। গাড়ি ঘোড়া তো সমস্যা না, ভালো করে রেখে গেছি, আমার গাড়ি কি সমস্যা? দরজা ভেঙে লয়ে গেছে ব্যাটারি। ঠিক আছে, আরো আমার ওই দিকে তো সামনে থেকে লয়ে গেছে ব্যাটারি। আগে ওই গ্রিলের দোকানে গ্রিল চুরি হয়েছে, তারপরে ওই বাড়ি থেকে গরু চুরি হয়েছে, সামনে বাড়ি। মানে এই চুরির প্রভাবটা কি কারণে? চুরির প্রভাবটা বেশি। কারণটা কি? কারণটা অনেক কি পুলিশ প্রশাসন আছে, লোক কম। ব্যারিকেড আছে, না ব্যারিকেড কালকে নাই। না থাকে। আপনার নাম? আমার নাম অর্জুন সিং। গাড়ি কি আপনারই? না, আমার না। ঠিক আছে। Salbrumni hai khe sangrong sal horobo bo bini truck malkhungno bypass laharo police tongma bagwi orono berawi kwlangwi nogo thango hwnwi. Phiyaba police duty tongma yagulobo bahai khe khokjakha malkhungni battery. Abono twiwi dal bidal swngmung tisakha Arjun Singh mungwi o truck driver. Paithago a patimungno twiwi uanamati kwbangmao kwlaikha amchaini jotto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Women's Reservation Bill pass khlaijak phano abono implement khlainani muchungjakya hakotor haphang. Phasalo haste Congress Bhabono kaisa kokthum panda khlaiwi abo hai hwnwino koksilchamung tisakha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. Kokthum pandao kok sanani thangwi Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman koksilchamung tisakha hakotor haphang borokni chukyano kholopnani 2024 Lok Sabha chongmarini swkang Parliament o tubukha Women's Reservation Bill hwnwi. Abo hai kheno Narendra Modini haphangni jorao thokaijagwi tongkha thuruk bosongni lukurok hwnwi bo koksilchamung tisakha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. অর্থাৎ মোদী সরকার শুনেও শুনছে না, গুরুত্ব উপলব্ধি করেও তারা বোঝার জন্য তারা আগ্রহী নন এই কাস্ট সেন্সাসের গুরুত্বটা। যদিও সারা ভারতবর্ষের আম জনসাধারণ দাবি করছে কাস্ট বেস সেন্সাসটা করার জন্য, স্পেশালি যারা দলিত, যারা আদিবাসী এবং যারা ওবিসি সম্প্রদায়ভুক্ত লোক, তাদের এই দাবি মোদী সরকার কর্ণপাত করার জন্য আগ্রহী নন। এর প্রেক্ষিতে কংগ্রেস ওয়ার্কিং কমিটি জোরালো দাবি জানাচ্ছে যে caste base census সারা ভারতবর্ষে করার জন্য এবং এক্সিস্টিং যে আপার লিমিট, যে রিজার্ভেশন রয়েছে বিভিন্ন ক্ষেত্রে, সেটা যে 50% মধ্যে যে আবদ্ধ হয়ে রয়েছে, তার বেশি করা যাবে না, যদি কাস্ট বেস সেন্সাসটা হয়, কিংবা যেটা হয়েছিল মনমোহন সিংয়ের জমানায় 2011 সালে, তার রিপোর্ট যদি প্রকাশিত হয়, তাহলে সুপ্রিম কোর্টেও তাদের যে স্ট্যান্ড, সেই স্ট্যান্ড থেকে সরে আসতে বাধ্য। কাজে আমরা এই রিজার্ভেশন আপার লিমিটটাকে বাড়ানোর দাবি জানাচ্ছি। এটা কংগ্রেস ওয়ার্কিং কমিটিতে আমরা রিজলভ করেছি। এর প্রেক্ষাপটে আমি একটু যদি আপনাদের না বলে আপনারা বুঝতে পারবেন না। 1931 সালে caste base census হয়েছিল, that mean Bharatvarsha স্বাধীন হওয়ার পর। এর আগে একটা হয়েছিল 1872 সালে, ব্রিটিশরা করেছিল। এবং মন্ডল কমিশনের যে রিপোর্ট, সেটা ওই 1931 সালের যে সেন্সাসের রিপোর্টের ভিত্তিতে কিন্তু এটা করা হয়েছে। এটা উপলব্ধি করে 2010 সালে ডক্টর মনমোহন সিং এর সরকার এই বিষয়টা গুরুত্ব নিয়ে উভয় house of the parliament, Lok Sabha, রাজ্যসভাতে এখানে ডিসকাশন করে তার গুরুত্বটা বুঝিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করা হয়েছে এবং সর্বসম্মতিক্রমে এই caste base census করার জন্য প্রস্তাব সবাই সম্মতি দেয়। ওই 2010-এর ডিসকাশনের পর 2011 সালের 29শে জুন আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে সাঙ্কোলা ভিলেজ, হেজামারা ব্লকে, ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টের আন্ডারে, এটা caste base census 2011 সালে ফার্স্ট লঞ্চ করা হয়েছিল সাঙ্কোলা ভিলেজ, হেজামারা ব্লকের ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টের আন্ডারে। 2015 সালে 3rd July এটার যে ফার্স্ট ফাইন্ডিংস, এটা দি দেন বিজেপি গভর্নমেন্টের ফিনান্স মিনিস্টার অরুণ জেটলি সাহেব, সেগুলো রিভিল করেছিলেন। এর মধ্যে কিছু ত্রুটি বিচ্যুতি ছিল। এই যে কাস্ট সেন্সাস হয়েছে, তার মধ্যে ত্রুটি বিচ্যুতি ছিল বলে এটাকে আবার পাঠানো হয়েছে প্রত্যেকটি স্টেটগুলোতে রেকটিফাই করার জন্য। এবং একটা report Parliamentary Committee on Rural Development লোকসভায় সাবমিট করেছে স্পিকারের মাধ্যমে অন অগস্ট 31st, 2016 সালে, যে 98.87% on individual caste and religion is error free। অর্থাৎ 2016 সালের প্রায় 99% ত্রুটি বিচ্যুতি যেগুলো ছিল, সেগুলো রেকটিফাই করে প্রত্যেকটি স্টেট আবার পাঠানো হয়েছে এবং ওই Parliamentary Committee on Rural RD Department লোকসভাতে 31st August 2016 সালে এগুলো জমা করেন। অর্থাৎ এই যে কংগ্রেস দল প্রত্যেক 10 বছর অন্তর অন্তর, আপনারা জানেন, সেন্সাসের কাজ হয়ে থাকে। আমাদের লাস্ট 2011 সালে সেন্সাস হয়েছিল। তার মোদী সরকার এগুলো ইচ্ছাকৃতভাবে এই যে ডেটা, সেই ডেটাটা আমরা জনসমক্ষে আনতে চাইছে না। Because of the fact, can we not call them or term them as anti-Dalit, anti-tribes and anti-OBC? কারণ প্রত্যেকটি স্টেট আপনারা দেখেছেন, মহারাষ্ট্র বলুন, কর্ণাটক বলুন, বিভিন্ন স্টেটগুলো এই যে আপার যে লিমিটটা, এই আমাদের রাজ্যে, ছেড়ে দিন অন্য রাজ্যের কথা, আমাদের রাজ্যে almost 27% of the population are OBCs। যদিও সরকারিভাবে বলা হচ্ছে 24%, যদিও এই রিপোর্ট এখনো আমরা জানি না, পেশ করা হয়নি। তো একটা আনুমানিক 24 থেকে 27% of the population are backward classes in our state। বিভিন্ন সরকারি যে স্কিমগুলো, কেন্দ্রীয় সরকারের, রাজ্য সরকারের স্কিমগুলো, ওবিসিরা কিন্তু ডিপ্রাইভ হচ্ছে। সরকারি সুযোগ সুবিধা থেকে তার যে একটা ন্যায্য অধিকার, সেগুলো থেকে তারা ডিপ্রাইভ হচ্ছে। চাকরির ক্ষেত্রে বলুন, বিভিন্ন স্কিমের আওতার মধ্যে এদেরকে আনা থেকে বলুন, সমস্ত ক্ষেত্রেই, পড়াশোনার ক্ষেত্রে বলুন, on each and every sphere OBC জনসংখ্যার গোষ্ঠীর লোকরা কিন্তু ডিপ্রাইভ হচ্ছে in our state and across the country. 1931-এ যে সেন্সাস করা হয়েছিল, তখন 45% of the countryman, মানে দেশের প্রায় 45% লোক ওবিসি সম্প্রদায়ভুক্ত। এটা কমার কথা না, এটা বাড়ার কথা। কাজে এটা যখন এই ডেটাটা তো সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের কাছে আছে, রিভিল করছে না। এখন লোকসভায় women reservation bill pass হয়ে গেল, আমাদের কি ডিমান্ড? ডিমান্ড হচ্ছে, এমন দেশের মধ্যে এর আগে কিংবা কোথাও যে একটা আইন আমরা পাশ করতে যাচ্ছি, সেটা এফেক্ট হবে after a decade. এই নতুন বিলে ক্লজ 5-এ, 5-এ বলা হয়েছে, the reservation will come into force after what? After census and after delimitation. It's a long, long, long process. তো মোদি সাহেব, মোদি সরকার আজকে যদি বুঝতাম যে এই 2024 লোকসভা থেকে এটা এবং বিধানসভা, পরবর্তী যে বিধানসভাগুলো হবে, এর মধ্যে একটা এফেক্ট দেবে, আমরা হার্টিলি welcome করতাম। A salni kokthum pandao MLA Sudip Roy Barman no karwi bo manjakha haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Pha salo Agartala State Guest House o khlaijakha cyber crime tei cyber security no twiwi kaisa workshop panda. Manjakha CUTS International ni Association Director Arnab Ganguly, Industry and Commerce bedekni Additional Director Subhash Chandra Das a kosong. Cyber security tamo, online samung khlaimani jorao bahai bahai khe phai damrwkmung, abo hai kheno bahai khe hack wngwi man chini system tei website, abono twiwi workshop pandao salaijakha koklam. Abo hai kheno bahai khe aboni katiwi mannai, abono twiwi bo workshop pandao manjaknairokno rwjakha phwrwngmung. দুঃখিত যে আমার ঠিক সময় আমার এখানে আসা হয়ে ওঠেনি, একটু আটকে গিয়েছিলাম। আজকের এই যে প্রোগ্রাম, সময়ের সাথে সাযুজ্য রেখে তার গুরুত্ব অপরিসীম। আমার বিশ্বাস, কাটস যেভাবে এই প্রোগ্রামটা করার জন্যে আমাদের রাজ্যের যারা উদ্যমী, বিশেষ করে মা এবং বোনেরা, তাদেরকে টার্গেট করে যে প্রোগ্রাম এরা প্ল্যান করেছে, আজকে হচ্ছে এখানে। আমার বিশ্বাস যে কিছুটা আপনারা জানেন, প্রায় সময় পত্র পত্রিকাতে কীভাবে লোক প্রতারিত হচ্ছে, কিছুটা এখন উনি বলছিলেন। তো আজকের এই অনুষ্ঠানের পরে আপনারা যখন ফিরে যাবেন, আপনাদের সাথে যারা সাথী বা আপনার যে এলাকাতে থাকেন লোকজন, হাজারো জিনিস যেরকমভাবে এক্সচেঞ্জ করেন, এই জিনিসগুলো এদেরকে বলুন। তাতে যাতে এক কান থেকে আরেক কান হয়ে হয়ে এটা ছড়িয়ে পড়ে। লোকের অনেক কষ্টের রোজগার, এটা যদি হ্যাক করে, মানে, আজকের যে সবটাই তো আপনার ইলেকট্রনিক প্ল্যাটফর্মে চলে গেছে, তো এতে যাতে লোক প্রতারিত হতে না পারে এবং আপনার কষ্টের যে আয়, এটা যাতে কেউ, মানে, ছিনিয়ে নিতে না পারে, অহেতুক আপনাকে কোনো অসুবিধায় পড়তে না হয়, তার জন্য এখানে ওনারা এই ধরনের প্রোগ্রাম অর্গানাইজ করছে। আমি এদের কাছে অনুরোধ রাখবো, সিমিলার আরেকটা প্রোগ্রাম আমাদেরকে একটু সময় করে দিলে আমরা আরও কিছু এন্টারপ্রেনার, বিশেষ করে মহিলা অংশের, এমনিতেই আমাদের এই রিজনে, মানে, উদ্যমী মহিলা, আপনি কারিগর পেয়ে যাবেন প্রচুর, কিন্তু এন্টারপ্রেনার বা ইউনিট চালানোর মতন সংখ্যা খুব কম। তো এদেরকে আমাদের যদি একটু সময় দেওয়া হয়, আমরা একটু খুব মেটিকুলাসলি আমরা এদেরকে সিলেক্ট করে এখানে জড়ো করবো। অ্যান্ড তার জন্য যদি কোনো ফাইন্যান্সিয়াল সাপোর্টেরও প্রয়োজন হয়, we are here to support CUTS. আর এখানে আপনারা বিভিন্ন সেক্টর থেকে এসেছেন, অনেকে অনেক ধরনের কাজকর্ম করেন। Not necessarily যে উদ্যমী হওয়া দরকার, সাইবার সিকিউরিটি আপনারা যেরকম পত্রপত্রিকাতে দেখেন যে ওর ব্যাংক থেকে টাকা পাওয়া গেল, ঠিক আছে? তো এগুলো শোনার পরে আপনারা নিত্যদিনে যখন এই ব্যাংক ট্রানজ্যাকশন করবেন বা কোনো অফিসিয়াল ই-প্ল্যাটফর্ম দিয়ে কাজকর্ম করবেন, আপনারা প্রচুর জিনিস বলবেন, প্রচুর জিনিস আজকালকার দিনে অনলাইনে ডিল করতে হয়। তো এগুলো আপনাদের যদি এরকম কোনো অভিজ্ঞতা থাকে যে আপনারা কোথাও এরকম আটকে গিয়েছিলেন, প্রতারিত হয়েছেন, আজকে এখানে এই জিনিসগুলো তুলবেন। ওনারা যেগুলো বলবেন, আপনাদের যদি কোথাও কোনো বুঝতে অসুবিধা হয়, সাহেব বলছিলেন যে আপনাদের হিন্দিতে বলবেন, সেই দিন নেই, এখন সবাই হিন্দি বোঝে টিভির দৌলতে। হ্যাঁ, আমাদের সমস্যা হতো ছেলে এবং মেয়ে দুজনকেই একই শব্দ ব্যবহার করতো। এখন ছোট ছোট বাচ্চারাও ছেলেদের জন্য এক ধরনের, মেয়েদের জন্য এক ধরনের শব্দটাকে উল্টে পাল্টে ইউজ করে। सो गया, सो गई। হ্যাঁ, তো এটাও একটা ভালো দিক, মানে লোকের আপব্রিঙ্গিং যখন হয় ভালোর দিকে যখন যায়, এটাও একটা ভালো দিক। যাই হোক, দিনের শেষে আপনারা ভালো অভিজ্ঞতা নিয়ে এখান থেকে যাবেন এবং আমরা চাই আপনারা মহিলারা যারা আছেন, আপনাদের নিজেদের তাগাদাতেও কিছু জিনিস সরকারের নজরে আপনারা আনবেন। তো বাইরে থেকে আমরা ভাবি আপনাদের এরকম অনেক জিনিস আছে, আপনারা যেই সংস্থার সাথে এই কাজে যুক্ত আছেন, যে আমরা এই কতগুলো সমস্যার সম্মুখীন হচ্ছি, এগুলোকে যদি অ্যাড্রেস করে যদি কোনো একটা প্রোগ্রাম করানো যায়। আজকে এখানে আগরতলাতে আমরা করছি, ভবিষ্যতে দেখা যাবে আমরা ধর্মনগরে করবো কিংবা বিলোনিয়াতে বা উদয়পুরে করবো। তো এগুলো আপনারা বলবেন। হ্যাঁ, সবটা জিনিস আমাদের আরো 10টা কাজকে নিয়ে থাকতে হয়। এরা এগিয়ে এসছেন, কিন্তু এটার গুরুত্ব আমরা উপলব্ধি করি, কিন্তু ঠিকভাবে করে উঠতে পারি না সব জিনিস। তো এই জিনিসগুলো একটু মাথায় রাখবেন এবং আপনাদের সবার, এই এখানে যারা এসছেন, আপনাদের ব্যবসা, আপনার উদ্যমের ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল হোক। ভারতবর্ষে প্রায় 6 কোটি এমএসএমই আছে, তারা medium small micro enterprises. এর মধ্যে প্রায় 30% হচ্ছে মহিলাদের দ্বারা পরিচালিত। এবার এই সমস্ত এমএসএমইরা প্রায়, মানে প্রায় 30% of India's GDP তারা কন্ট্রিবিউট করেন। আমাদের যখন কোভিড হয়, তখন হঠাৎ করে এই সমস্ত এমএসএমইরা তাদেরকে অনলাইন প্ল্যাটফর্মে শিফট করতে হয়। তার ফলে কি হয়, এরা যখন অনলাইন প্ল্যাটফর্মে আসেন, এরা প্রিপেয়ার্ড ছিলেন না যে অনলাইনে কাজ করতে গেলে, ব্যবসা করতে গেলে, ট্রানজ্যাকশন করতে গেলে কী ধরনের থ্রেট আছে। ভারতবর্ষে দেখা গেছে প্রায় আপনার 2022 সালে on an average প্রায় মানে 1,88,000 হ্যাকিং হয়েছে, প্রচুর হয়েছে। এবং মানে যখন আমাদের কোভিডের শুরুতে মানে there was a rise of almost 60% cyber attacks. এখন এই ওয়ার্কশপের উদ্দেশ্য হচ্ছে এই যে ক্ষুদ্র এবং মাঝারি শিল্প, বিশেষ করে যারা মহিলা, যে উদ্যোগগুলি মহিলাদের দ্বারা পরিচালিত, তাদেরকে আমরা এখানে তাদের অ্যাওয়ারনেস তৈরি করছি যে সাইবার সিকিউরিটি কী, তারা যখন অনলাইনে কাজ করছেন সেখান থেকে তাদের কী ধরনের থ্রেট আসতে পারে, কীভাবে তাদেরকে বোকা বানানো হতে পারে এবং তারা সেখানে বাঁচতে কী ধরনের পদক্ষেপ তাদের নেওয়া উচিত। এই উদ্দেশ্যেই এই ওয়ার্কশপটি অর্গানাইজ করা হয়েছে। এটাকে সাপোর্ট করছে ইউএস কনসুলেট কলকাতা। এরকম, এবং আমাদের এখানে ট্রেনাররা যারা এসছেন, তারা সবাই সি-ড্যাক ইন্ডিয়া, যেটা আমাদের electronics and IT department মিনিস্ট্রির একটি অটোনোমাস বডি, ওনারা ট্রেনিং দেবেন। ট্রেনিংয়ের মূল বিষয়বস্তুগুলি থাকবে যে সাইবার স্পেসটা কী, সেখানে কী কী ভাগ আছে, মহিলারা যখন কেউ ইন্টারনেট অ্যাক্সেস করছেন, তারা কী কী ধরনের সমস্যার সম্মুখীন হতে পারেন, কী কীভাবে তাদেরকে বোকা বানানো যেতে পারে এবং তারা সেখান থেকে বাঁচতে কী কী করবেন, এই পুরো আজকে সারাদিনে আমরা এটা নিয়ে ওনাদেরকে ট্রেনিং দেব। এটা কি এই প্রথমবার ত্রিপুরাতে? ত্রিপুরাতে এই প্রথমবার। এর আগে আমরা পাটনা থেকে শুরু করি যাত্রা। পাটনায় হয়েছে, তারপর রাঁচিতে হয়েছে, তারপর গুয়াহাটিতে হয়েছে, অরুণাচল প্রদেশে হয়েছে এবং আমরা বাকি নর্থ ইস্ট স্টেটগুলোতেও করছি। যেমন এখানে আমরা করছি, এরপরে আমরা আবার মিজোরামে করব, এরপরে আমরা নাগাল্যান্ডে করব। উদ্যোক্তা কে? আমরা Katz international mainly প্রোগ্রামগুলোকে অর্গানাইজ করছি। এটার যে সাপোর্ট, সেটা দিচ্ছেন ইউএস কনসুলেট কলকাতা। আপনার পরিচয়? আমার নাম অর্ণব গাঙ্গুলি, আমি Katz international associate director এবং আমি আমাদের যে কলকাতার যে চ্যাপ্টারটি আছে, যেখান থেকে আমরা ইস্ট আর নর্থ ইস্টটাকে পুরো দেখি, আমি সেখানকার head. Thank you. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আসন্ন এই পুজোর মরশুমে আনন্দকে দ্বিগুণ করুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। সৃষ্টির কারিগর দেবশিল্পী বিশ্বকর্মা পুজো উপলক্ষে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আপনাদের জন্য নিয়ে এলো প্রতিটি কেনাকাটায় মজুরিতে 30% ছাড়। এছাড়াও থাকছে 30,000 টাকা কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। মনে রাখবেন, অফারটি চলবে 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 20শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী jewellery, where luxury can be affordable. 55955. For and on behalf of Governor of Tripura.